posadnej. Poslednu njedźelu sym wam prědował wo šěstej Božej kazni: Njełamaj mandźelstwo. Dźensa chcu wam powědać wo sydmej Božej kazni, kotraž tam rěka: Njekrajń. Je potajkim hrěch, hdyž někomu něšto pokradnješ. Tuž, lubi wosadni, njekrajńće. Amen. Dźiće w pokoju. Chwała Chrystus, knjez farar. Witaj wo tym wšě, Jurijo. Što ty chceš? Wopak sy dźensa rjenje prědował. Dźakuju, dźakuju. Na haj, a při tym je mje něšto nutřpanowało. Ja sym njedawno po Smolic Marka po Čumpjele jedne swinjo pokradnył. Ale Jurijo, to ty tola njesměš. To dyrbiš ty wróćo dać. Haj, to njeńdźo, to zno smy my zjědli. O, no haj, da dyrbiš je zapłaćić. Kajko da tajke swinjo płaći? No hoj, to ja njewěm, ja žan bór njejsym. No, kak wulke da wone bě? No někak take wulke. Hoj. Što sej mysliš? 25 marki? Hoj, hoj, 25 marki. Ale knjez farar, ja da tam něke njemóžem sam hić a te pjenjezy dać. To da naš susod, pon budźe z našim přećelstwom hnydom kónc. Wěš ty što? Ty přinjes mi jutře te pjenjezy a ja póńdu tam, to budźe snano lěpje. Haj, tak my to činimy. Božemje a zapłać Bóh tón knjez. Božemje. Haj. Chwała Chrystus. Na wěki amen, witaj, Jurijo. Hej, Jurijo, to da su połsta marki. Wěš ty, knjez farar, ja sym sej wčera wječor hišće jedne swinjo hódował. Dokelž tak tón jo, ja žane swinje hač njekrynjem.